2011 initiated a partnership that made the Hoffen Clinic a referral clinic for psychosocial intervention. AHD is also honored to have been made partners with Smart Communications, who provided a hope line to provide easy access for clients who need psychosocial interventions during this pandemic. The growing demand for psychosocial intervention grew, and so did clients. Because of the connections made in the city government, the clinic now receives clients from all over the Philippines and some even abroad from referrals. Adventist Hospital Davao aims not only to be a happy destination and a healthy destination, but also desires to be a hopeful destination, a haven where people with mental health concerns can find rest and healing without the added negative stigma. As Adventist Hospital Davao shows sensitivity to mental health issues, we also take part and support community services in different assignments around Davao region. One which AHD has given much attention to is the assigned community in Barangay Cugon, Talikod Island. Since July of 2019, AHD has allotted manpower and resources to cater to the needs of the local barangay. One special need which AHD also seeks to promote is the moral and spiritual health of the local community. Through the initiative and partnership of Davao Mission, headed by President Pastor Edwin Magdadaro, the community has prospered, and today we see results of the efforts conducted there. To support this need, the group initiated the building of 6 houses and production of 8 boats for the livelihood of the new community. This has proven to be beneficial to the community, which has spread a word that Adventists genuinely care. AHD will continue to strive to be a happy and a healing destination for the people of Davao, and will lift Christ up as a great physician. We give you love, AHD love. We welcome you to a happy destination. We give you love, We give you love. AHD love. We welcome you to a happy destination. We give you love. Iligan City originally derived its name from a Higanon word, Lijan, which means fortress against the frequent invasion of pirates and Muslim attacks during Spanish, American and Japanese era. Hi, my name is Pastor Doug Ben, and I want this city. I coordinate the Mission to the Cities initiative, and today our workshop is entitled 1 Year in Mission, Young Adults Who Are Sharing the Three Angels Messages in Asia's Cities. And we're so happy to be hosted today and to join in this panel discussion with our 1 Year in Mission leaders from across SSD. And so it's an honor to be together. First of all, Anthony Stanier, who is the 1 Year in Mission coordinator for the Southern Asia Pacific region, which is 14 countries in 1040 window from Pakistan until Vietnam. Anthony, we walked the streets of New York City in 2013. And so I just wanted to welcome you. If you could introduce the other panelists at this time. Yeah, sure. Thank you, Pastor Doug. Thank you for having this time with us. I know that some of us are a little bit older than we were supposed to be 5 years ago when we were working together. But I think this is a great opportunity for me to bring back some of the team, the original team here in Southern Asia Pacific Division. You know, you would see them on the screen right now. We've got Keiko from Vietnam. I say hi, Keiko. There's Keiko. Yes. And then next to me on the bottom is Janet. Janet is from Sri Lanka. Say hey, Janet. I think you forgot to unmute. Yeah. And next to Janet is Alvianos. Vian is what we call him for short. Vian is based in East Indonesia. Hey, Vian. Hello. Hi, everyone. And this team here, I mean, this is just 3 of them, Pastor Doug, but there's a whole, you met all of them. And
it was such a blessing for me to be able to train these young guys. They were young then, of course, but to be part of that first batch here in Manila, I was really blessed to share with them this concept of Christ's methodology. Yeah, thanks, Anthony, and welcome to each one of my friends here. I just wanted to make sure that the 1 Year in Mission is actually the youth ministry department's contribution to the Mission to the Cities initiative. And that initiative is to seek to proclaim the three angels' messages in our cities today. And we use the framework of Christ's method alone. Thanks, Anthony, for sharing that kind of framework. I wanted to hear some stories now in our time together. And so let's hear from Janeth. Janeth, can you share a story about how you used your care group to help mingle? And we'd love to hear that now. Yes, Pastor. I would like to share a few stories regarding mingling through the care groups, especially when we planned. One time we planned with our care group. We went to Central Park in Colombo, and then we started doing face painting for all the children. And then what we saw there is a lot of people came across, and then they enjoyed the face painting. And just to mention here, back then, if Adventist youth people doing a face painting means it's a kind of prohibited thing, but we break that concept and go through that. But I think we enjoyed a lot with the Muslim friends and the Hindu friends, and a lot of Buddhist friends came across with their children, and they enjoyed too. So, and that is the one of the experience that I have, and especially I would like to say the 4 OEMs who train under me, like Mohan, Nirosha, and Gobi, and Anjali, they all started doing their own care groups too. I would like to share another interesting care group story, which they started in a salon, because Mohan and Gopi doesn't have they didn't have a exposure in the Colombo area because they came from a village side. But they all this time they were like explaining me how hard it is to start a care group and that and this. But when they found a right place in a salon, they start to share their life story with the people who come into that salon, and the owner of that salon, they join our compassion activities that we planned or throughout our training. And that is a very interesting time that back then. Yeah, so just a quick question. What's a care group? To be honest, for myself also, I have been a typical Adventist church boy back then, and then I was try to question people, question young youth regarding framework that framed rules and regulations back then. But when I went to the training of the OEM into the Philippines, I get to know a lot of things that what we can do as Adventist youth to this city and to this to where we live. So care group is a thing that we can share our love and share our life with others. Through that, we can win their hearts towards Jesus. Real basic idea, what we learn, and that is the practice that we do. We share our life among our care group members. Through that, we get closer to we get closer to them, and then we share little bit more deep things with them. That is what we do. Thanks, Janet. That's great to hear of how God has used your team there in Colombo and in Sri Lanka.
to then actually to connect with people. And thank you. One of the people that I want to ask a question is Keiko. Keiko, I would. Keiko is in a unique situation for 1 year on mission. She was with me in Manila. Then she went to Bintulo. What was it? First Bintulo. Oh, there you go. Thank you. First was Kota Kinabalu. Third was Bintulo. Fourth was Ho Chi Minh, and fifth was Hanoi. And so, one of the things that I really want to ask you, Keiko, through all that experience was, what did all of that, practicum, that practicing of reaching out to people, mingling with people, what does that has taught you when you did your ministry in Ho Chi Minh? Yeah, thank you, Tony, for your question. So I as Tony mentioned, I was so blessed to be with the 1 year mission in several budgets and experience maybe more stories and more situations than the other. I started in Manila, and I was blessed to witness so many ministry there. It brings me more ideas to go back to my country. That's why in Vietnam, when I arrived in Ho Chi Minh City, we try to find the needs of the young people here in Vietnam, and we found that there are two things that the young people here they really enjoy. So the first one is the music, and then the second one is English. That's not many Vietnamese young adults can speak English. That's why we started with the two ideas, and we find ways to have like two small care group, but we start like a class, so we can attract people to come to join with us. But we modify the curriculum to teach them, and we add there the Bible stories in any the English section that we give to the students. So, and we also to support the care in music and in English, we create more charity events, which we call compassion in Vietnam. So we have more activities that the members of our care group can enjoy together. And after many months, we will conduct a small, like few days evangelistic meeting in cafe, so people will feel more familiar and they feel more comfortable. They don't feel like we try to convert them, because in Vietnam, it is quite sensitive for people if you talk about religion, and if they feel like you try to convert them, so they will be more conservative. They will try to protect, and they don't. They will close their heart, and it will be harder if you try to. So we did that in Ho Chi Minh City, and as well as in Hanoi. It's interesting, Keiko, that you talked about these two processes that you used for mingling. One was English languages, and the other one was using music. What was, you said there was other things that were happening, like you would invite them to do things. What came out? What was the fruit that came out of these groups? Those who were studying English and those who wanted to learn music. What were you doing with these young people? Friends we have from the music and also the English groups. They are together with us. They also they becomes a very active core members of the group that we call Compassion in Vietnam, or the OGIM team, to conduct many charity events together. And they also contribute to help in other events of the church. Yeah, and until now, they still be very active member to help whenever we need them. So Keiko, once you started doing these activities, you were able to reach out to the community. What was the response of the community because of how you spent time mingling with your friends? Now your friends became active. How did the community react to this? There were positive response from the community. Because we, as you know, also we were lucky
to be featured on national TV and newspaper, and we also get some certificate of merit from the local authority for the work that we have done in our neighborhood. It's thrilling to see the fruit of how God is using your team there in the cities in your country. So I just wanted right now to say that when you were doing music, what kind of music were you doing? What kind of classes were you teaching? For music care group, we did teach the young people how to play guitar. We first I found a friend that he has a friend that who can teach the how to play guitar. He's the professor. We approached him to ask the support, and then he brought his friends who can also support him to teach other young people. And we was able to gather more than 20 young adults. And sometimes the local newspaper also record it, and then we have more friends to come to the class. It's exciting to see how one person can use their skill, their hobby. In this case, a guitarist is able then to use that to impact their community. And so that's thrilling to see. One of the foundations of the 1 Year in Mission initiative is to then actually use Christ's method alone to share the three angels' messages of how here at the end of time, where we see that Christ is inviting us to go to every nation, every kindred, every tongue, and every people. And so thank you, Keiko, for sharing that exciting story on how you even used public spaces of having cafes or these other places to actually use as a platform for ministry. So thank you. Let's head now to Indonesia, to Bian. And Bian, I know that you had some stories about mingling and how your small groups or care groups were actually impacting your city, as well as then you also had another story about how in that Christ method alone of mingling, sympathizing, meeting needs, winning confidence, and also you had a story about someone who made a decision to follow Christ. Can you share with us now? Well, first of all, thank you so much for this opportunity to share my experience with 1 Year in Mission. Thank you for the question, Pastor Doc. Of course, when I was first time joined the 1 Year in Mission in SSD, I found out that Christ's method alone is the practical way to sharing the gospel. So what I got in Manila 2014, it really helps me to start my ministry as a church pastor here in Manado. So in 2017, there is a project, Give Them the Keys from SSD and going through the union, and I was helping for the project. And I was thinking that why not I just started or just copying the method that what I got from Manila during my training. So I started to look around my church, and I found out there's a lot of youth in my church during the time. I serve Paldua Adventist Church. So I start gather them, and I give them a challenge that we need to work on this. I mean, we are the church in the midst of the city of Manado, and we have the resources here. We have all the gift that God has given to us. We need to maximize it. So I told them to start at least each one can invite one friends, because that's the difference between local context culture than when I was in Manila, because all of us are foreigner in Manila, but in Manado, all of us are local people, so it's more easier to go through in the first step of Christ method alone, which is mingling. And I just jump into I said,
invite your friends. We arrange a meeting for the first time, just going out around, just maybe we have some dinner, and then that's the first time I started our care group in Manado, and I use more the peer-to-peer ministry. So we have a doctor, we have accountant who work in the hotel as a marketing staff. So they start to invite their friend, their co-workers. So start from that moment, we were get to establish this care group. And what I learned during the time that I was feel the process of discipleship is really integrated, or I found it in Christ method alone. So for people who are asking what method that should we use for reaching out to people or the community, it's simple, just Christ method alone. It's step by step there. So for me, it's really practical to help me in my ministry. And at the end of the day, during maybe uh, 1 year after, we have one friend. She is now active in the church, and she got baptized. After 1 year, we maintain our relationship. Maybe it sounds like it's a little, just one soul get baptized, but I learned that uh, I was able to invite my friends, the youth in my church, the true or the process of discipleship. We start from without knowing each other, and then we start build the relationship until we can invite them to follow Jesus. Yeah, I just wanted to just say, it's thrilling to see how your experience and to hear how God used you to then what you learned in phase one there in Manila, and then how you are able then to teach others, other young adults, to use their gifts to then share Christ and the three angels' messages with others. And so thank you for sharing that. 1 year in mission, as a part of the comprehensive mission to the cities initiative of the General Conference, seeks to use Christ's method and then platforms such as centers of influence, which are holistic locations where people can mingle and mix, but then also it becomes like a factory to start new groups of believers. And that's one thing, that whether that's a cafe, a vegetarian, a restaurant, it could be a fitness center, or whatever it is, God is wanting to use us today to share the precious hope that we find in Jesus Christ and the promise of his soon return. So I'd like to hear from Janet, to hear a story of how you have been able to see Jesus and to mingle in your city of Colombo, Sri Lanka. And I also did a small group in a McDonald's and in the city of Colombo, and then that was a very successful small group with my OMS, and they started bringing people from various religions like Hindus, and they started start question us how you guys live such a simple life in a city like this. And when we didn't have any hidden agendas through our small group. We just express ourselves, and then what we get in return from them is we got to know that what are the real challenges that they went through in their life also, and then we were able to help them in various ways, and then we win the confidence of them. So as I mentioned earlier also, what we in throughout this all activities, we had a group of people, and as when I was in Philippines, I was amazed by Tony's
Tony's coordination with the friends who have special talented people. They even without having any stipend, they help Tony. So I replicate the same method here also, here in Sri Lanka also, because I before I come to Sri Lanka, I coordinate with my few friends who has special talented and talents and special like special capability. So they are the one who helped me throughout this uh, throughout this my train whole 6 months of training, and then they one of my good friend who studied with me, and he also get to know more about Jesus, and then he had a strong relationship. He also got like uh, few years before, he also got to know Jesus, and he got baptized now, and he married to one of our pastor's daughter, and now he's a active member in our church. Uh, and pastor, as I mentioned, uh, we we use the people who helped me, also the core team that we have until now. Uh, Even though we have even when we face this unprecedented that pandemic situation, uh, they are the one who came up to us and let's start something new. Let's start our online ministry here. Like, they are the one who came up, and we are the one who start before the mission initiative. Mission Mission of Sri Lanka initiative, this online ministry. We are the one who started first, and then we gave the whole system to them, and then we explained them how it can be happen, and they continue with that same procedures that we follow. So we with that term short period of experience, we gain a long term benefits throughout my. Thanks, Janet, for sharing that. It's thrilling to see how you were able then to take what you've learned and then to pass it on. So that's so thrilling. So, Tony, what impact has this 1 year in mission had in your life? When I was first invited to be part of 1 year in mission, I was going through some life-changing decisions at that moment. And so it was like, do I do this, or do I continue on with my original plans of going to school, and then eventually in that year get married? And so a lot of things has changed in my life. But what I can say is that because I was given a platform to be part of the global framework of our church, and be allowed as well to share and mentor another group of young people to do the same through 1 year mission, or through the youth department in general. 1 year in missions platform has definitely changed my life, that it's broadened my perspective of how I can make choices that can benefit my community, or how I can reach out to my community. Or, as you say, I love this city. How can I fall in love with a city? And so whenever I know that I'm blessed by this, but when I get to travel for our church, every time I land in a new city, that is my number one priority, or that's what's on my mind, is what am I going to do in terms of sharing with the young people here of how they can impact the city through Christ's method alone. And, Janet was able to point out something just a few moments ago when he was showing that how he had his mission and his vision that God gave him there in Colombo, as he was doing his care groups, or trying to create care groups, and trying to be some sort of influence there in his society, whether it's just through basic face painting. All that time, even though we may say that he wasn't bringing people into our church or baptizing people or bringing them towards a baptism, he was giving little seeds of love and faith, that they would understand maybe who Jesus is. But
what was transforming in my mind was that he was directly affecting those who he invited to be part of his team, to do all of these acts of compassion or to be part of the care group. The thing was, they weren't all Adventists. And so to see that how they looked at Janet and saw that how he treated people, how he ministered to people, how he prioritized other people around him, they wanted to be like that. And that's where I see the follow me there. Janet was able to show what it's like to have God's love, to feel the love of Jesus Christ, that even those near him wanted to have that as well. So I think for me, 1 Year in Mission is that platform that gives many young people the opportunity to, to put their, to stand up in their community with the empowerment of our church and church leaders. And instead of just bold out preaching, but now finding practical ways to meet the needs of those around them. And that's what I think is most meaningful when we apply our Christ method alone. Thanks, Tony, for sharing that. And thanks to each one who were able to share some stories here. Tony, where can we go to learn more about the 1 Year in Mission initiative? Yeah, if you want to learn more about 1 Year in Mission or have some basic training, our General Conference Youth Ministries Department has some material that's online right now. You just go over to gcyouthministries.org and click on OYM or 1 Year in Mission. You'll be able to view, I think there's about 14 different classes there that you can go through to get an idea of what 1 Year in Mission is all about. And there's also some materials that you can download, some handbooks, some samples of how you can do your training. If you're from within our Southern Asia Pacific Division, you want to learn more about the materials that we have and the resources that we have been using, you can go over to our website, oyimssd.org. And you can go there. There's some materials that you can download. Also, the OYM University is there as well, if you'd like to partake in that. Thanks, Tony. I want to say thank you to each one of you who have shared your story and your experience. Thank you, Keiko, for being a witness there in Vietnam. Thank you, Vian, for your service and to proclaim the three angels' messages in Indonesia, for being a witness there in Sri Lanka and leading that work there. And thank you, Anthony, for not only being an impact there from the streets of New York, where we were together, to Manila, and then now all across the 14 countries of that region in the 1040 window. So I'd like to just challenge our viewers now as we say how you answer Christ's call to the cities, as we look forward to the soon coming of Jesus Christ, that each one can do their part to help proclaim the hope that we have as found in Revelation 14 in the three angels' messages. So God bless. Thank you. All right, here we are. Here's the team. And so I invite the rest of you to turn on your videos, and to our participants who are joining with us, we'd love to hear your questions. There's a few coming on here right now, and there's some good ones. And so right now, it's great to be together. We have another guest with us, and that's Pastor Ron Henibago. Welcome, Ron. So Pastor Ron is the youth director for the Southern Asia Pacific Division, who is our host for this workshop. And Pastor Ron wasn't able to join us with the workshop there in the video, but I wanted to invite him to actually be here with our Q&A time. All right, so, we can't see anyone. Okay, so that's where, okay. I see everyone, but, okay, so we'll have to, here, remove spotlight. There we go. Hang on. So let's see. Gallery. Thank you for that feedback. Spotlight for everyone. Well, no. Okay. Hang on.
It just worked a second ago. I saw VN. Okay, did it? Oh, there you go. There you are. Is everyone? Can you see us now? Yes. All right. Yeah. Okay, but our participants, let's see in the queue. Okay, I see some yes and no, but I think the latest ones are yes. All right. Well, very good. Okay, so let's go right now. Pastor Ron, the first question I wanted to ask you as the other ones are coming in here is you and I and this group worked together in 2014 in Manila. And I was serving at SSD, and you were actually the youth director there in Manila. So, from your perspective, how did you see 1 year in mission, impact the city and touch the lives of these young people? So, we'd like to hear from you now. Yeah. Thank you very much, Pastor Van, for the invitation. Sorry, I was not able to join you in the uh, program a while ago. So let me state this: without involvement, there is no commitment. So without involving our young people, there is no commitment. And when you involve the youth in mission for a month, it increases their commitment to the ministry. But OYIM is not only for a month, but it is a 1 year in mission. So the first impact of OYIM in Manila is the lifetime, is the lifetime commitment of those who have been involved. So I noticed that those people, those young people who were involved in the 1 year in mission, some of them have chosen to become pastors, pastors. So embracing the mission in their lives, in a lifetime commitment. So yeah, so when we involve these young people, first they will be committed to embrace the mission of the church. And the second impact is the cities they reach out in Manila. So they were able to contribute on reaching out the people in Metro Manila, where sometimes the church neglects this as people in the cities. So that's the second impact. So when we provide these opportunities by equipping, organizing, and mobilizing young people, we produce servants of Jesus Christ. And as they embrace this kind of ministry, they are more committed to love the mission of the church, to love Christ and the mission of the church in this last day. So I think, Pastor Ben, that's the impact of the OYIM for the young people themselves and also for the people they are serving. Thank you, Pastor Ron. That's exciting to hear. I loved how you put it. You said without involvement, what is there? There is no commitment. That's right. Yeah, and I think that's where we can see in the lives of these young adults. I know that they're now young professionals. Keiko has just finished her MBA. And these others have Janice is now working with ADRA, and Vian is a pastor, and Tony, he's continues working the division. So it's been exciting to see the development over these last 8 years of these young adults into their careers. And so some of the questions here, maybe I wish that Gary Blanchard was here, but he's not. But because there's one question, and maybe I'll throw it to Tony and from the division. How many right now? Because I don't know the answer. How many 1 year in mission are in SSD in the Southern Asia Pacific Division region? If we were to include the numbers since 2013 or 2014, we're about 450 around the division. So it's quite a big number, but at the moment, because of the conditions that have happened this past year, it's well below 50 who are active right now. We have young people in Jakarta, in Kota Kinabalu, in Yangon, and also down in Cebu. But also what I want to point out is like what Pastor was saying, Pastor Ron was suggesting that when we involve them, there is commitment. And even though right now
in the official program that we're running, it's less than 50. The 400 plus who are still active in the church right now doing their online ministries, finding some way to participate in mission in the local field. All right, thanks, Tony. Okay, so at least we got the perspective from the SSD. We'll have to actually. I was up front during GC session or during a GC annual council with Gary Blanchard and Pastor Ted Wilson, and I was given a sheet of data, and I tweeted that, but I didn't come prepared because that was a good question from our attendees. So. You'll have to look at my Twitter feed, Doug_Van, and you can search for 1 Year in Mission because I did tweet that out. Anyway, let's go on here. The next question, let's go here to Vian. I'm going to toss this question to you. How can volunteers, with 1 Year in Mission, can they choose where they go? Well, is that for me or for Vian? I'm tossing it to Vian. Okay. I think Vian will do it. Yes, Vian will do it. Yeah. You will correct me, huh? Yeah. Okay. So, from my experience, Pastor Doc, OIM works like sending missionary, but by doing training first. So basically, it's same with all of the missionary institution or missionary training. But for OIM, it's more like you have, I'm not saying like obligation, but it's more like our burden to get involved, as Pastor Ron said before, that once you send to the training of 1 Year in Mission, especially from this year or last year, just launched as OIM University. Once you finish all the classes and all the requirement, you can go back to your local church or even your local conference, and you will working close with your youth director in your place. So maybe if the question is about the specific city, I will say that where you are is your mission field. So where you are to be assigned, just work with your youth director. So for me, that's my experience. Thank you, Vian. That's a great suggestion of how you can work with your youth director to then actually find out. Because I know from the GC, we're encouraging each division or each region of the world to actually have select cities, and then they then work with the other regions called unions, and then the local fields to then actually select these cities. Because of the pandemic, we've had kind of this global upset, but by God's grace, many of those who are still working are actually pivoting to a digital format, just like we are here today. All right, so let's, I hope we answered that question. We can give more information about that, where they can go by going to the youth website. Anthony, what's that address? GC Youth Ministries /OU. Okay, very good. And we'll have at the end, we'll have a chance, some slides where you can take a screenshot and you can then see that. Okay, let's go to the next question here. Welcome, Dilner Perez from Venezuela. So if I want to volunteer in mission to the big cities, who should I contact? So let's go, can I give that to Keiko? So how can, here's Dilner from Venezuela. If he was in Vietnam, who would he contact to join a 1 Year in Mission? Thank you, Pastor Ben, for your question, and thank you, Dilner, for your question too. If in Vietnam, like in our case, you can directly contact to our youth director or any the coordinator in the youth ministry, or even you can ask any person in our mission. They can give you information. Okay, thank you, Keiko. That was a very concise answer, and appreciate that. So very good. Okay,
Let's now go to the next question we have right now. Let's see. Did you get training for 1 year in mission before you went out to serve? So let's see here who hasn't answered. Let's go to Janet. How did you get training? I would like to say a few words that the training that I got from the Tony in Philippines, that 6 months is the life-changing moments in my life. So that training is the training that make me as a missionary in this field. So hats off to Tony and Pastor Doug and everyone, Chief Gilbert. And we need to have a proper training in order to be proper guidance. What I did was the same training I replicate here, and it was a successful thing when it come to Sri Lanka mission. We did 6 month training here for OEMs, and then they also went to their fields and they also replicate the same thing. Unfortunately, we couldn't maintain that chain because of some financial issues and that and this. So I think the training is an important thing in order to continue this short time training through a long time for a long time income, like a long time what do you call, to achieve long time goals. Perfect. Thank you, Janice, for sharing that your experience with training. And I know with the GC there is a youth ministry 1 year in mission university that's online, and so that's something that you can avail to train. And I know that I have a couple workshops on there, and we're going to be adding more modules over time, working with Pastor. Our team there at the GC Youth Ministry. So Pastor Paco right now is our, he's on the team to help lead the 1 year mission initiative. Okay, the next question here, let's toss this to, let's go to Keiko. What educational requirements are there for volunteers? Do you have to complete university first? So what was your experience, Keiko? Thank you for the question. I actually forgot the education requirements when I first joined the OYIM in Manila. Only is that we need to finish the university level. I think no, right? No. Yeah, I think this one is more with you. Even you don't finish college, if you have the heart and the passion of helping people, the OYIM team will welcome you, because we always want to give opportunities to those who want to learn and to share the knowledge to people. So I think no need requirements for educational background, I think. Thank you, Keiko, for sharing your experience. I know that it varies in different parts of the world, and so that's where you'll have to work with your kind of youth ministry team leaders locally or at your region. And so that's something where, at least here, because we're talking with the Asian team, that's at least the experience there. So thank you. Let's now, we've got a couple more minutes here. The next question is, how did you decide to join 1 year in mission and to leave your, leave your home, leave your family, leave your career or your studies, and come, in this case, our team, we all were on the streets of Manila in 2014. So let's toss this question here now to Vian. How did you decide to join the 1 year in mission team? Okay, so first of all, besides it's like I'm not saying mandate, but it's delegates from my union, but from my personal feeling that I'm the person that curious with something. So I don't know first about 1 year in mission before I joined in Manila.
But for the first time I joined in Manila, maybe people says the first sight love. So you fall in love with the method, with how this mission to the cities work to reaching out the people. But I want to add more with Keiko. Maybe there is no educational requirement, but for me, the first thing that we or I need to set in my mind that when when I decide to work in the city, I need to have an open minded, because there's a lot of things that when I start to reach out the cities that blow up in my mind. So I need to study hard. I need to pray hard to have a better understanding about the city's culture, so I can reach them properly, and of course with compassionate and love. So I just fall in love working in the city, and look through myself that all of the gift that God has given to me, I just feel fit to work in the city. So that's why I decided to work in the city. Yeah. Thank you so much, thank you, sorry, Vian, for sharing that perspective. I'm having some adventure here, going back and forth, so thank you. Just to let everyone know, I am a digital dinosaur, okay? So that's where right now, I should have had one of the millennials actually do this work. Anyway, we've got another question from one of our viewers here. Did you have to pay your own airfare ticket to then participate with 1 year in mission? So right now, let's see, we've heard from Janice, we've heard from Keiko. Tony, let's kind of do some time travel. When you were asked to serve with 1 year in mission, that first group in New York, and you were living in the Philippines, and you then were asked to then come to New York City. Tell us your experience. Yeah, actually, the reason why I got into Oyo is because of Pastor Ron. I think he put my name down on a piece of paper, so I blame him for everything that has happened to me lately in my life. I'm joking. Thank you, Pastor Ron. But I want the people who are watching right now to understand that at the beginning of the concept of 1 year in mission, our church had to invest. And part of that investment was for sponsoring an individual like myself, the division sponsoring people like Janet, Keiko, and Vian, and the rest of the team. Our church had to invest in that. And so yes, the church had to pay for our ticket and also to sustain us, because we couldn't we were not locals in the locations of 1 year in mission. But as time went on, the goals of 1 year in mission is to become more localized or within one region. So as you know, Pastor Doug, we have many cities here in SSD with more than 1 million people. And so part of 1 year in mission is trying to activate the young people who already live in cities or live within that geographical locations, where the costing is not as high, where we don't have to travel as far, or the expenditure that is in maintaining people to be part of 1 year in mission is expensive. In parts of SSD, we have come up with ways of creating 1 year in mission at the local level, where it's just the local churches that sustain the 1 year in mission, and many of them are young professionals. Some of them are students. And so 1 year in mission is really that part of their dedication of that 1 year to a specific project. In cases like mine and Vian and the rest of the team, we had to actually fly somewhere else to experience. But now with with this type of experience of being digital, learning online, we're not going to be traveling as much, and it's now empowering young people to be missionaries in one city and get connected with their center of influence, to talk with their conferences and say, hey, how can I volunteer and how can I get training to be part of the center of influence or the urban centers of influences, that I can volunteer there, or how can I be a leader and how can I create a small group. It's now about people and young people saying, hey, I want to dedicate my life for a year, undergo some training, and
be an impact and be part of the framework there at the center of influence. Thank you, Anthony. That's awesome. I hope that answered the question of our viewer there. Our time is flying. We got one more question here, and so let's right now maybe toss this to Keiko. How did you deal with the cultural adjustments from from one nation, and then you actually have the most experience of doing, because of your, doing it in at the division, at your union, and then back home. So how did you deal with all those different cultural changes and adjustments? Thank you, Pastor Ben. It's really a long story, but like the culture adjustment is really a challenge for me, because when I first came to the Philippines, my English was not so good, not really good. Not as what I can say to you now. And the different culture also give me many difficulties. But then because of the vision that we have, that we need to study, we need to learn, observe the ministry, and then to share back to the young people in our local area. So I try my best every day to understand the people there, to try to put my shoes, to put myself in the shoe of the people, to understand and study day by day, so that I can improve my understanding about the culture there. And I think maybe for many other young adults, you may experience the same thing in terms of the culture adjustment. But then it's not a really big issue. I think everyone can overcome that. And especially nowadays, as Tony mentioned a while ago, that we can learn from online. We can ask people around us and ask the senior to coach. So that is not a big problem. And I really love it. If now, when I look back, the experience that I have during that few years, is really nice and really give me a chance to grow myself and to be more mature. And it's really helped now in my work now, in my current work. So it's really a very nice experience, and I hope that other young adults also give yourself a chance to experience that by joining the One Year Mission team. Thank you, Keiko. Our time is like flying, and so Anthony, can you share your screen and show us how we can connect? And then I'm going to ask Pastor Ron Kinabago, our Division Youth Director, to ask a prayer of blessing, not only for this team, but those who are participating and those who are watching. So that way, and we'll have to close quickly. Tony? You took me by surprise there. One moment. Here we go. This should be it right here. Let's see if I can enlarge this presentation. Okay, so what we have here is, if you'd like, if you'd like to connect with our Adventist youth at the General Conference, there's the link right there. I'm sorry, there you go. And also we have a Facebook page for 1 Year in Mission. A lot of our leaders are posting information there, especially updates. And of course, this is one of the things that we rely on is Mission to the Cities with Pastor Doug, and everything, all the resources that are there. The direction of how we can learn of how to give service to cities. There's a lot of examples that are there at that website, so we invite you to check that out. And of course, for SSD, you can visit our website at oymssd.org, and our own Facebook page, which is 1 Year in Mission SSD. Thanks, Tony. We'll now head to Pastor Ron, if you can then also close with prayer. Thank you. Okay, let's pray. Our dear Heavenly Father, thank you very much for blessing the 1 Year in Mission. Thank you very much for the commitment of our young people. They have embraced 1 Year in Mission, not only back then in their training, but even now. May your blessing be upon them and all throughout the world who are joining the OIM. Thank you very much, and may your blessing be upon us. In Jesus' name, amen.
Thank you all for joining us. It was awesome to be together, and please stop by our booths. We're now going to sign off. So thanks to our host, and thank you to each one who participated. God bless. All right, friends. God bless. Thank you so much. Thank you, boss. Thank you, boss. See you. March 2, 2021 marked the exact 1 year of COVID-19 pandemic in Indonesia from when it was found for the first time. Until May 2021, there were about 1.7 million COVID-19 cases in Indonesia, which has taken many lives. In handling COVID-19 pandemic, Adventist Hospital was appointed by the government to be one of the referral hospitals to treat COVID-19 patients. To prevent transmission of COVID-19, we have implemented the health protocol in the hospital service and care and separate COVID and non-COVID patients. To break the chain, Good afternoon, ladies and gentlemen. Our program will be beginning very shortly. We thank you for your patience. We should be starting in about 1 minute. Good afternoon, ladies and gentlemen. We're happy
here. I'd like to welcome the presentation by Dr. Ortai Chursansal from Southern Asia Pacific Division. And we're glad you're here, and we hope that you'll enjoy this program. สวัสดีค่ะขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะคะสาธุการพระบิดาเจ้าขอบคุณพระองค์สำหรับการประชุมนี้ขอพระองค์ได้ทรงสถิตอยู่กับเราขอให้การประชุมนี้เป็นที่สรรเสริญพระองค์และเป็นแนวทางในการปฏิบัติรับใช้ต่อไปกราบทูลในนามสมเด็จพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมนหลังสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงผู้คนมากมายได้รู้จักวีรบุรุษสงครามที่ชื่อว่าคุณหมอแอดเวิร์ด ดันล็อปท่านมีความมุ่งมั่นที่จะช่วยเพื่อนร่วมชะตากรรมอย่างกล้าหาญความรู้ทางการแพทย์บวกกับจิตใจที่เมตตาทำให้เป็นที่กล่าวขานไปทั่วโลกข้าพเจ้าเกิดและเติบโตที่นั่นได้รับเรื่องราวถึงคนไทยที่เสียสละและแสดงความเมตตาที่มีต่อเฉลยศึกในจำนวนนั้นมี2ท่านที่ข้าพเจ้าภูมิใจจะนำเสนอและจะแนะนำให้ทุกท่านได้รู้จักในที่นี้นั่นก็คือคุณบุญของสิริเวชพันธ์และคุณพานีซึ่งเป็นลูกสาวของท่านนั่นเองคุณบุญของเป็นนักธุรกิจต่อมาได้รับเลือกให้เป็นนายกเทศมนตรีในกาญจนบุรีในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ท่านจึงต้องใกล้ชิดกับกองทหารญี่ปุ่นซึ่งกำลังก่อสร้างสะพานข้ามแม่น้ำแควส่วนพานีเป็นลูกคนเดียวที่ท่านมีเธอมีอายุ9 ขวบเท่านั้นดังคำกล่าวดั้งเดิมที่มีไว้ว่าวิกฤตสามารถทำให้คนธรรมดากลายเป็นวีรบุรุษได้คุณบุญผ่องรู้สึกสงสารและสะเทือนใจเป็นอย่างยิ่งเมื่อเข้าไปในค่ายกักกันและเห็นสภาพของเฉลยศึกที่ต้องทำงานหนักถึง18 ชั่วโมงต่อวันความอดอยากหิวโหยโรคขาดสารอาหารท้องร่วงมาลาเรียและการอักเสบของบาดแผลที่ไม่ได้รับการรักษาและนำไปสู่การเสียชีวิตในที่สุดท่านจึงลักลอบขนยาเวชภัณฑ์และสิ่งของจำเป็นอื่นๆเข้าไปในค่ายเพื่อแจกจ่ายให้กับเฉลยศึกโดยท่านซ่อนยาเวชภัณฑ์ไว้ในถุงกาแฟบางครั้งก็ซ่อนไว้ในลูกส้มโอเพื่อตบตาทหารยามการลักลอบนำยารักษาโรคเข้าไปทำให้ท่านได้พบและเป็นเพื่อนกับคุณหมอแอดเวิร์ด ดันล็อปศัลยแพทย์ชาวออสเตรเลียซึ่งเป็นเฉลยศึกเช่นกันในค่ายกักกันที่นั่นและทุกครั้งที่ท่านไปท่านจะพาพานีไปด้วยแต่การที่ท่านเข้าไปค่ายในบ่อยๆนั้นจะทำให้เป็นที่สงสัยได้คุณบุญพองจึงคิดหาวิธีใหม่ท่านสังเกตว่าทหารยามไม่เคยตรวจค้นพานีเลยพวกเขาเอ็นดูเธอมากเพราะเธอนั้นเป็นเด็กร่าเริงนอบน้อมช่างสังเกตและเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นได้เร็วมากทำให้เธอเหมือนกับแขกของทหารที่นั่นท่านจึงขอลูกสาวให้ช่วยขนส่งยาและเวชภัณฑ์ไปที่ค่ายกักกันแทนการที่คุณบุญผ่องได้ปูทางที่ชัดเจนให้แก่บุตรสาวของท่านว่าการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์อย่างไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนนั้นเป็นวิถีชีวิตที่ท่านเลือกและอยากให้ลูกสาวคนเดียวของท่านดำเนินวิสัยทัศน์นี้ต่อไปสิ่งนี้ทำให้พานีไม่ลังเลใดๆเธอยอมทำตามการเดินทางไปที่ค่ายเธอต้องไปคนเดียวบ่อยครั้งเธอทำราวกับว่าเธอไปเที่ยวเล่นเหมือนเด็กทั่วไปโดยที่ทหารยามไม่ทราบเลยว่าเธอมีกระเป๋าลับเย็บติดอยู่เสื้อด้านในและกระโปรงก็เย็บอย่างเป็นพิเศษเพื่อให้มีช่องรอบตัวที่จะสามารถบรรจุยารักษาโรคและเวชภัณฑ์ต่างๆได้พานีเดินอย่างรวดเร็วและมุ่งมั่นทำตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดเธอจะเดินไปหยุดที่หน้าประตูค่ายยิ้มทักทายอย่างเป็นมิตรในภาษาญี่ปุ่นและโค้งคำนับอย่างนอบน้อมต่อยามบางทีก็จะหยุดแล้วก็ร้องเพลงชาติญี่ปุ่นให้ทหารฟังด้วยจากนั้นก็จะวิ่งเล่นไปอย่างประสาเด็กและจะรอโอกาสตอนที่ทหารญี่ปุ่นไม่ได้สังเกตเข้าไปในค่ายที่นัดหมายกับคุณหมอดันล็อปเพื่อส่งมอบยาและเวชภัณฑ์ให้ท่านและคุณหมอก็จะส่งกระดาษระบุเวชภัณฑ์และชนิดยาที่ต้องการในครั้งต่อไปให้พานีกล่าวในช่วงหลายปีต่อมาว่าเพื่อนทหารชาวญี่ปุ่นของฉันนั้นดีกับฉันมากและฉันรู้สึกผิดที่ต้องโกหกพวกเขาทุกครั้งแต่ชีวิตของเฉลยศึกนั้นสำคัญยิ่งกว่าชีวิตเหล่านั้นต้องได้รับความช่วยเหลือได้มีการสำรวจและคาดการณ์ว่านอกเหนือจากแรงงานชาวเอเชียที่เสียชีวิตเป็นจำนวนมากมีทหารพันธมิตรอย่างน้อย 12,000 รายที่เสียชีวิตในประเทศไทย
แต่อีกหลายพันชีวิตอาจจะต้องจบสิ้นลงหากคุณบุญผ่องและพานีไม่ยอมเสียสละและเสี่ยงชีวิตในการนำยาและเวชภัณฑ์ให้ถึงมือของคุณหมอดันหลบที่ใช้ในการรักษาในค่ายเฉลยศึกหลังสงครามคุณบุญผ่องถูกลอบยิงและการเงินของครอบครัวก็ถึงขั้นวิกฤตหนักจนกระทั่งล้มละลายเพราะท่านได้ใช้เงินจำนวนมากในการทุ่มเทการช่วยเหลือเฉลยศึกก่อนหน้านั้นอย่างไรก็ตามอดีตเฉลยศึกที่รอดชีวิตรวมทั้งครอบครัวของเขาไม่ลืมคุณบุญผ่องและพานีพวกเขาระดมทุนและส่งเงินจำนวนหนึ่งมาให้ท่านเพื่อเริ่มธุรกิจใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณบุญผ่องยังได้รับพระราชทานประดับยศระดับนายพลจากสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่2ในขณะที่คุณหมอดันลอปได้รับการเสนอชื่อให้เป็น Sir Edward Dunlop เพื่อเป็นเกียรติยศจากการกระทำเยี่ยงวีรบุรุษของพวกเขาและพวกเขาได้รับขนานนามร่วมกันว่าเป็นกลุ่มสิงโตเงียบหรือ The Quiet Lions ถ้าทุกคนมีโอกาสไปเที่ยวที่จังหวัดกาญจนบุรีท่านสามารถไปเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์ที่เชิดชูวีรกรรมของผู้กล้าเหล่านี้ได้ค่ะส่วนเด็กหญิงพานีแม้จะมีส่วนสำคัญและเสียสละอย่างมากแต่แทบไม่มีใครรู้จักเธอเลยแม้แต่คนในประเทศไทยแต่สำหรับคนที่รู้จักเธอและรู้ถึงการเสียสละอันยิ่งใหญ่ของเด็กที่มีอายุแค่9 ขวบเท่านั้นพานีคือวีรสตรีที่กล้าหาญที่เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มสิงโตเงียบหรือ The Quiet Lions ได้อย่างเต็มภาคภูมิและนี่คือรูปภาพของคุณพานีก่อนที่ท่านจะเสียชีวิตไม่นานนักเหรียญที่หน้าอกของท่านไม่ใช่เหรียญที่ได้รับพระราชทานจากพระราชินีอลิซาเบธที่2นะคะแต่เป็นเหรียญที่ข้าพเจ้าติดให้เองค่ะด้วยความเทิดทูนอย่างสูงและภาคภูมิใจในตัวท่านพร้อมกับคนไทยทุกท่านที่ชื่นชมวีรกรรมของท่านด้วยจากการเสียสละมุ่งมั่นต่อการรับใช้ที่ยิ่งใหญ่ของคุณพานีทำให้ข้าพเจ้าประหลาดใจและคิดเสมอว่าคุณบุญผ่องสามารถดลใจให้ลูกสาวคนเดียวของท่านทำหน้าที่นี้ได้อย่างไรเพราะมันเป็นการเสียสละที่ยิ่งใหญ่เท่าที่เด็กอายุ9 ขวบคนหนึ่งจะพึงกระทำได้และอะไรคือปัจจัยที่ขับเคลื่อนเธอได้อย่างมีพลังในแต่ละครั้งที่เธอต้องแบกภาระเกินเด็กการเชื่อฟังคำสั่งที่เสี่ยงอันตรายเพราะกองทหารญี่ปุ่นประกาศอย่างชัดเจนว่าผู้ใดก็ตามที่ต่อสู้หรือต่อต้านการเข้ามาของทหารญี่ปุ่นและจัดหาแหล่งสนับสนุนหรือช่วยเหลือเฉลยศึกพวกเขาเหล่านั้นจะโดนขนานนามว่าเป็นศัตรูของประเทศญี่ปุ่นทันทีดังนั้นทั้งคุณบุญผ่องและพานีรู้ดีว่าผลที่จะตามมานั้นเป็นอย่างไรหากแผนการที่กำหนดไว้ไม่ได้ดำเนินไปในทิศทางที่ต้องการจากเรื่องราวเสียสละของ2 พ่อลูกชาวไทยนี้ทำให้เราเล็งเห็นถึงความสำคัญในการดำรงชีวิตของเราคือการต้องใช้ชีวิตตามความฝันที่เรามีให้กับลูกหลานได้เห็นเพื่อเขาจะได้สัมผัสจากชีวิตจริงของเราเองเพื่อให้เขาได้ดำเนินชีวิตอย่างมีคุณค่าในวิสัยทัศน์ของพระคริสต์ต่อไปต่อเนื่องจากเรื่องเล่าและบริบทที่กล่าวมาข้าพเจ้าอยากขอแบ่งปันข้อควรพิจารณา6 ประการที่ผู้ใหญ่สามารถใช้เพื่อการพัฒนาความเชื่อและสร้างแรงบันดาลใจและกระตุ้นให้เด็กเรียนแบบพฤติกรรมรับใช้ได้ประการที่1เด็กต้องการผู้ใหญ่ที่มีความซื่อสัตย์และมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในการเลี้ยงดูพวกเขาไม่ใช่แค่พ่อแม่นะคะที่ต้องทำแต่ว่าทุกคนสมาชิกในครอบครัวก็ต้องมีส่วนด้วยเช่นกันในการเลี้ยงดูและส่งเสริมทางด้านจิตวิญญาณวันหนึ่งข้าพเจ้าสังเกตเห็นว่ามีแม่นกทำรังในพุ่มไม้ใต้หน้าต่างและไข่ไว้3 ฟองหลายวันถัดมาก็ได้ยินเสียงนก2 ตัวทะเลาะกันเสียงดังมากและบินไล่กันไปมาตอนนั้นก็คิดว่าคงเป็นนกสามีภรรยาที่มีทัศนคติที่ไม่ตรงกันแต่เมื่อเช้าวันรุ่งขึ้นมาถึงข้าพเจ้าสังเกตเห็นไข่ที่ขอบหน้าต่างเหนือพุ่มไม้ของรังนกเมื่อชะโงกหน้าออกไปก็เห็นว่าแม่นกกกไข่ของตัวเองอยู่เงียบๆทำให้รู้ว่านกอีกตัวที่มาทะเลาะเมื่อวานนั้นต้องเป็นนกคัดคูอย่างแน่นอนนกคัดคูนั้นจะวางไข่บนรังคนอื่นแล้วให้คนอื่นเลี้ยงดูลูกตัวเองให้เมื่อแม่นกไม่ยอมให้วางไข่เธอก็เลยวางไข่อย่างไม่ใส่ใจที่ขอบหน้าต่างของข้าพเจ้าแล้วก็บินไปอย่างไม่แยแสอะไรเลยพวกเราจะทำอย่างนกคัดคูไม่ได้นะคะถ้าเราอยากให้ลูกหลานเติบโตในพระคริสต์
และพวกเขาจะต้องได้รับการเลี้ยงดูอย่างวิถีชีวิตของคริสเตียนเพราะโอกาสที่พวกเขาจะเติบโตอย่างเต็มศักยภาพพร้อมความเชื่อในพระคริสต์ด้วยตัวเองนั้นมีน้อยมากเราต่างรักลูกหลานของเราแต่เราต้องยอมรับว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแบบอย่างที่สมบูรณ์ให้แก่เด็กได้ด้วยเหตุนี้ผู้ที่มีโอกาสใกล้ชิดทุกคนต้องช่วยกันสร้างศรัทธาในพระเจ้าให้แก่เด็กๆที่บ้านโบสถ์และโรงเรียนดังสุภาษิตของชาวแอฟริกันได้กล่าวไว้ว่าต้องใช้คนทั้งหมู่บ้านในการเลี้ยงดูเด็กให้เติบโตเป็นคนที่มีศักยภาพดังนั้นเราต้องรวมพลังกันในการเลี้ยงดูและชักนำพวกเขาไปสู่การรับใช้พระเจ้าและคริสตจักรของพระองค์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่6ข้อที่7กล่าวไว้ว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกๆของคุณพูดถึงความเชื่อเมื่อคุณนั่งที่บ้านเมื่อคุณเดินไปตามถนนเมื่อคุณนอนลงและเมื่อคุณยืนขึ้นเราจะต้องไม่ย่อท้อแต่มุ่งมั่นที่จะสร้างความประทับใจในพระเจ้าโดยผ่านทางตัวเราเองโดยการดำรงชีวิตของเราที่เราคาดหวังในบุตรหลานอย่างสม่ำเสมอประการที่2เด็กต้องการสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและเต็มไปด้วยความเข้าใจเพื่อการเจริญเติบโตที่สมบูรณ์เช่นเดียวกับรังนกที่ใช้ในการเลี้ยงดูที่เหมาะสมและมีสภาพที่เกื้อหนุนให้ไข่เติบโตและพร้อมออกมาเผชิญกับโลกภายนอกการอบรมของเราไม่เพียงแต่อาศัยความตั้งใจและมุ่งมั่นเท่านั้นแต่ยังต้องอาศัยสติปัญญาจากพระเจ้าและการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อตอบสนองความต้องการของพวกเขาอย่างถูกต้องและทันท่วงทีนางเอเลนจีไวท์ได้กล่าวไว้ว่ามารดาซึ่งหมายถึงผู้ใหญ่ทุกคนนะคะควรรู้สึกว่าเธอต้องการนำทางพระวิญญาณบริสุทธิ์เพื่อเธอเองอาจมีประสบการณ์ที่แท้จริงในการยอมอยู่ใต้ทางเดินและน้ำพระทัยของพระผู้เป็นเจ้าจากนั้นโดยพระคุณของพระคริสต์เธอสามารถเป็นครูที่ชาญฉลาดอ่อนโยนและเปี่ยมด้วยความรักอยากจะเล่าเรื่องถึงแมทธิวเด็กมหัศจรรย์ซึ่งเกิดมาในสภาพของดาวน์ซินโดรมเป็นเด็กพิเศษในประเทศอินโดนีเซียแต่เขาโชคดีมากที่มีคนรอบข้างที่รักและเข้าใจเขาทั้งที่บ้านโบสถ์และโรงเรียนทุกคนต่างก็เลี้ยงดูเขาเป็นอย่างดีทั้งนำทางในความเชื่อในพระคริสต์และเรื่องการรับใช้เขาสามารถท่องจำข้อพระคัมภีร์เยอะมากและร้องเพลงโบสถ์ได้เกือบหมดเล่มและชอบกล่าวคำพยานในช่วงนมัสการเมื่อถึงเวลาที่แมทธิวต้องรับศีลเขาขอให้อาจารย์แซมทำพิธีให้แมทธิวเดินลงไปในสระอย่างมั่นใจแต่หลังจากที่เขาโผล่ขึ้นมาจากผิวน้ำหลังพิธีนั้นแมทธิวก็ยืนตัวแข็งไม่ยอมขยับตัวเขายืนนิ่งแล้วก็มองขึ้นไปบนเบื้องบนเหมือนกำลังรออะไรอยู่ศาสตราจารย์อีกคนต้องลงมาช่วยอาจารย์แซมกึ่งอุ้มกึ่งประคองเขาออกจากน้ำเพราะยังมีเด็กอีก3คนที่กำลังรอรับศีลต่อจากเขาหลังจากนั้นอาจารย์แซมก็เลยสอบถามกับคุณแม่บุญธรรมว่าเกิดอะไรขึ้นกับแมทธิวคุณแม่บุญธรรมยิ้มแล้วก็อธิบายว่าพวกเราสอนเขาเสมอว่าการรับบัพติศมานั้นสำคัญอย่างไรและมีอะไรเกิดขึ้นตอนที่พระเยซูคริสต์รับศีลบัพติศมาแมทธิวก็เลยยืนรอฟังพระดำรัสของพระเจ้าเหมือนอย่างในมัทธิว1ข้อที่11ที่พระเจ้าตรัสกับพระเยซูว่าเจ้าเป็นบุตรของเราที่เรารักและเราชอบใจท่านมากนี่คือความใฝ่ฝันของเด็กที่รู้จักพระเจ้าอย่างแท้จริงการเลี้ยงดูอบรมที่ดีแม้แต่เด็กพิเศษก็รับรู้ถึงความรักของพระเจ้าได้และอยากรับใช้พระองค์ด้วยความซื่อสัตย์ขอให้เราระลึกถึงเสมอว่าเด็กทุกคนแม้อาจจะต้องใช้ความพยายามมากในบางกรณีแต่ความรอดนิรันดร์และชีวิตที่ได้รับการเติมเต็มโดยพระคริสต์ของเด็กๆนั้นมีค่ามากและสมควรอย่างยิ่งต่อความพยายามของเราคริสตจักร Seventh-day Adventist เป็นครอบครัวแห่งความศรัทธาในพระเจ้าและเราให้ความสำคัญอย่างมากในการอธิษฐานการแบ่งปันความเชื่อรวมทั้งอบรมขัดเกลาลูกหลานของเราให้มีวิถีชีวิตที่เรามีแม้เราจะมีมุมมองที่แตกต่างกันแต่เรามีจุดมุ่งหมายเดียวกันคืออยากให้เด็กทุกคนได้ใกล้ชิดพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในแต่ละวันกลับไปที่แม่นกและไข่อีกครั้งหนึ่งลูกนกฟักออกมา3ตัวแต่ในคืนหนึ่งมีพายุไต้ฝุ่นพัดเข้ามาฝนตกลงมาอย่างหนักและลมก็พัดแรงอย่างต่อเนื่องทำให้ข้าพเจ้าอยากทราบว่าแม่นกและลูกนกนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนี่คือสิ่งที่ข้าพเจ้าพบและแอบถ่ายเก็บเอาไว้แม่นกนั่งกกลูกๆอยู่ในรังเอาหัวมุดเข้าไปข้างใน
และข้าพเจ้าเชื่อว่าแม่นกกำลังบอกลูกๆอย่างอ่อนโยนว่าไม่เป็นไรนะลูกอย่ากลัวฝนและความหนาวเย็นที่พัดมาเลยขอให้จงรู้ว่าเสียงลมพัดแรงเสียงฟ้าร้องและฟ้าผ่านั้นเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตพวกหนูที่ต้องเผชิญอยู่แล้วแม่อยู่ที่นี่และกำลังปกป้องพวกหนูเอาไว้แม่จะไม่ทิ้งหนูจนกระทั่งพวกหนูโตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้พวกเรามองเห็นความรักของพระเจ้าผ่านทางความรักของแม่นกที่มีให้แก่ลูกนกไหมคะนางเอเลนจีไวท์ได้กล่าวไว้ซึ่งทำให้เราเห็นภาพความรักและการเอาใจใส่ของพระเจ้าต่อพวกเราอย่างชัดเจนท่านได้เปรียบเทียบความรักของแม่ที่มีต่อลูกไว้ว่าพระคริสต์มีในตัวเราความสนใจที่แข็งแกร่งกว่าแม่สำหรับลูกของเธอพระองค์กำลังเฝ้าดูลูกๆที่หวาดกลัวจนตัวสั่นของพระองค์พระองค์จะทำให้คุณปลอดภัยภายใต้การคุ้มครองของพระองค์บุตรชายหญิงของพระเจ้าหน้า77การร่วมพลังในการอบรมสั่งสอนขัดเกลาและดำเนินชีวิตไปด้วยกันตามหลักคำสอนของพระเจ้าจะทำให้บุตรหลานเติบโตศรัทธาในพระเจ้ารวมทั้งไว้เนื้อเชื่อใจครอบครัวของพวกเขาองค์ประกอบเหล่านี้จะทำให้บุตรหลานของเรามีความพร้อมในการเผชิญกับความท้าทายในด้านความเชื่ออย่างกล้าหาญและประสบความสำเร็จในการรักษาความเชื่อของเขาไว้ในอนาคตอันใกล้นี้ประการที่3บุตรหลานของเราต้องการแรงบันดาลใจจากผู้ใหญ่ที่มีลักษณะผู้นำในการรับใช้เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้ลูกๆอยู่เสมอวิธีที่ดีที่สุดในการสอนลูกของเราให้มุ่งเน้นการรับใช้คือเราพยายามหาวิธีร่วมรับใช้กับพวกเขาอย่างกระตือรือร้นเมื่อโควิด -19 มาถึงเมื่อต้นปีที่แล้วครอบครัวและเด็กๆจำนวนมากต้องอยู่บ้านแต่เวลาที่อยู่บ้านของพวกเขาก็ใช้ประโยชน์เป็นอย่างดีสำหรับหลายครอบครัวพ่อแม่ผู้ปกครองจำนวนมากได้ทำให้บุตรหลานของตนตระหนักถึงศักยภาพในการรับใช้ที่ยกระดับขึ้นไปอีกในดิวิชั่นของภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกใต้นั้นโดยเฉพาะในวิกฤตนี้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นปีที่แล้วแม้ในยามที่เราต่างประสบปัญหาที่คล้ายคลึงกันแต่ด้วยความเชื่อที่เรามีเด็กๆต่างร่วมมือกับพระเจ้าและผู้ใหญ่และใช้โอกาสนี้ในการมีส่วนรับใช้และแบ่งปันศรัทธาและความไว้วางใจในพระเจ้าการนมัสการการแบ่งปันพระคริสต์และพระวจนะของพระองค์แก่ผู้อื่นรอบข้างเกิดขึ้นและเพิ่มขึ้นสูงมากและผู้ปกครองต่างส่งเสริมให้บุตรหลานร่วมเป็นพยานให้พระคริสต์ในแบบที่เด็กๆถนัดสิ่งนี้เป็นอะไรที่น่าชื่นชมยินดีมากแม้เราจะทราบดีว่าแรงบันดาลใจที่ยั่งยืนนั้นมาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์แต่การสัมผัสถึงประสบการณ์จริงและการเปิดโอกาสให้จากผู้ใหญ่และการร่วมเคียงบ่าเคียงไหลในการรับใช้ก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างแรงบันดาลใจให้แก่พวกเขาประการที่4เด็กต้องการการนำของผู้ใหญ่ที่มีจิตเสียสละในการให้และมีความปิติยินดีในการถวายแก่พระเจ้าการให้นั้นเป็นวิธีการรับใช้ที่ทรงพลังและยิ่งใหญ่โดยเฉพาะเมื่อเราให้โดยที่ใจเสียสละและถ่อมตนเนื่องจากเราตระหนักถึงพระพรของพระเจ้าและการให้ของพระองค์เมื่อเราให้ด้วยจิตที่มีสำนึกในพระคุณและความรักของพระเจ้าเราก็จะมีความชื่นชมยินดีในการให้ทั้งในการคืน10ลดและเงินถวายต่างๆเด็กๆก็จะซึมซับอย่างง่ายดายและให้ด้วยใจถ่อมตนด้วยเช่นกันมีเรื่องราวที่น่าทึ่งที่อยากจะแบ่งปันให้แก่ทุกท่านณที่นี้ก็คือเกี่ยวกับการให้ของสมาชิกโบสถ์ Seventh-day Adventist ในรัฐคชินประเทศพม่าเนื่องจากยังเป็นพื้นที่ข้อพิพาทการสร้างโบสถ์และการประกาศเป็นไปได้ช้ามากดังนั้นสมาชิกจึงริเริ่มทุกอย่างเองหมดรวมทั้งซื้อที่ดินสร้างโบสถ์และประกาศข่าวประเสริฐอย่างจริงจังในหมู่บ้านและเมืองนั้นทำให้สมาชิกเพิ่มขึ้นในแต่ละปีการให้ด้วยจิตที่เสียสละบ่อยครั้งที่พวกสมาชิกทำก็คือการให้หรือถวายหินหยกที่ยังไม่ได้เจียระไนประเทศพม่าไม่ใช่ประเทศร่ำรวยนะคะแต่จิตวิญญาณของการให้ของพวกสมาชิกที่นั่นนั้นเป็นสิ่งที่น่าทึ่งมากมันจะเป็นการดีเช่นไรที่เราร่วมพลังกันในการรับใช้และประกาศ
ข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วยจิตอาสาและใจที่ถ่อมตนอย่างพวกเขาเรื่องราวการให้ด้วยจิตศรัทธาก็เกิดขึ้นเหมือนกันที่ประเทศบังคลาเทศมีคุณแม่ที่มีฐานะยากจนคนหนึ่งได้รับความเชื่อในพระคริสต์ดังนั้นเธอจึงอยากนำลูกๆทั้ง5คนได้รับเชื่อด้วยเธอจึงพาลูกไปโบสถ์ทุกวันเสาร์ทุกครั้งคุณแม่คนนี้จะใส่เหรียญบาทในมือลูกๆเพื่อใส่ถุงถวายที่โบสถ์เหรียญบาทอาจดูไม่มีค่าอะไรสำหรับคนที่มั่งมีและร่ำรวยแต่สำหรับคนจนนั่นอาจเป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่เขามีก็ได้ดังนั้นเวลาที่คุณแม่บังคลาเทศคนนี้ไม่มีเงินเลยท่านก็จะเอาข้าวสาร1 ช้อนมาใส่ในมือของลูกแต่ละคนเพื่อใส่แทนเงินถวายที่โบสถ์ท่านมีความเชื่อเหลือเกินว่าการไปหาพระเจ้าและนมัสการพระองค์นั้นทุกคนไม่ควรไปมือเปล่าแต่จะต้องมีอะไรเสมอที่เราสามารถถวายแก่พระเจ้าได้ตามที่เรามีด้วยวิธีนี้เด็กๆจึงตระหนักได้อย่างดีว่าการนมัสการนั้นคือการอุทิศตนเป็นการเสียสละบางสิ่งบางอย่างที่เรามีหรือมากกว่านั้นเพราะการนมัสการก็คือการรับใช้เราทุกคนไม่ว่าอายุน้อยหรือมากกว่าก็ตามสามารถรับใช้พระเจ้าได้เช่นกันถ้าหัวใจเรานั้นเต็มไปด้วยความสำนึกในพระคุณของพระองค์จากความจริงใจต่อพระเจ้าของคุณแม่ชาวบังกลาเทศทำให้เราทราบว่ามีสมาชิกมากมายของโบสถ์ Adventist ทั่วโลกที่แม้จะมาจากประเทศที่ฐานะมีที่ไม่มั่งมีและยากจนแต่พวกเขานั้นช่างร่ำรวยทางความเชื่อในพระเจ้าเหลือเกินเฉลยธรรมบัญญัติบทที่16ข้อที่17ได้กล่าวไว้ว่าทุกคนจะต้องถวายตามความสามารถตามพระพรของพระยาเวห์พระเจ้าของท่านที่พระองค์ประทานให้แก่ท่านประการที่5เด็กต้องการเห็นความเมตตาของผู้ใหญ่เพื่อพัฒนาความอ่อนโยนทางจิตใจและรู้จักให้การมีเมตตาเป็นลักษณะของพระคริสต์พระองค์ทรงเมตตาให้กับโจรที่แขวนอยู่บนไม้กางเขนและทรงแผ่เมตตาของพระองค์ไปยังโจรที่กลับใจแม้ในที่พระองค์เองก็ทนทุกข์ทรมานเช่นกันเราจำเป็นต้องสอนเด็กๆให้รู้จักเห็นใจถึงความรู้สึกและรับรู้ถึงความจำเป็นของผู้อื่นและควรเคารพความหลากหลายที่เกิดขึ้นในทุกรูปแบบที่พระเจ้าได้ทรงสร้างขึ้นมาและเมื่อพวกเขาตระหนักถึงความต้องการของผู้อื่นแล้วว่าสำคัญพอๆกับของตนเองหรืออีกในบางกรณีอาจจะสำคัญยิ่งกว่าอย่างเช่นเดียวกับที่เด็กหญิงพานีนั้นตระหนักในช่วงเวลานั้นเราก็สามารถมั่นใจได้ว่าการนำบุตรหลานของเราไปสู่การรับใช้แก่ประโยชน์ส่วนตนนั้นบรรลุวัตถุประสงค์พระคัมภีร์ในโรมบทที่12ข้อที่5กล่าวไว้ว่าดังนั้นในพระคริสต์พวกเราที่มีหลายรูปแบบเป็นร่างกายเดียวกันและสมาชิกแต่ละคนก็เป็นของคนอื่นๆทั้งหมดพระคำของพระเจ้าจะช่วยให้พวกเขารับรู้ถึงความงามภายในของผู้คนแทนที่จะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกแน่นอนที่สุดคนที่เข้มแข็งทางจิตใจจะมีความอ่อนไหวและมีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นและมองเห็นคุณค่าของคนโดยผ่านทางสายพระเนตรของพระเจ้าโดยไม่คำนึงถึงความแตกต่างทางเชื้อชาติวัฒนธรรมความคิดชนเผ่าหรือแม้กระทั่งสีผิวความเมตตาจะทำให้การให้นั้นไม่มีการแบ่งแยกประการที่6บุตรหลานของเราต้องการเห็นผู้ใหญ่ที่มีความกตัญญูกตเวทีต่อพระเจ้าเราทุกคนต้องหยุดเพื่อที่จะคิดและไตร่ตรองบ่อยๆว่าเราและครอบครัวของเราแต่ละคนนั้นได้รับพระพรจากพระเจ้ามากมายเพียงใดเราต่างเป็นหนี้พระเจ้ามากมายรวมทั้งอากาศที่เรากำลังหายใจอยู่ด้วยการตระหนักถึงความเอื้ออาทรอันไร้ขีดจำกัดของพระองค์และพระคุณอันล้นเหลือของพระองค์จะเป็นปัจจัยหลักในการกระตุ้นจิตใต้สำนึกของเราไปสู่ความถ่อมใจและมีทัศนะที่ดีในการรับใช้ข้าพเจ้ารู้สึกขอบคุณพระเจ้าและผู้นำคริสตจักรเสมอกับการได้ไปมีส่วนร่วมประชุมที่เมืองคันคูนประเทศเม็กซิโกเมื่อ 2-3 ปีที่ผ่านมานอกจากจะได้พบได้รับแรงบันดาลใจในการรับใช้มากมายจากผู้นำของคริสตจักรพวกเรายังได้เห็นประเทศที่สวยงามและมีเพื่อนเพิ่มขึ้นด้วยมีอาหารจัดเตรียมให้ทุกวันแต่มีอยู่วันหนึ่ง
เราต้องเดินเราไม่มีประชุมในช่วงบ่ายเราไปเดินเล่นในรีสอร์ทที่ใหญ่ติดกับชายหาดไม่ไกลจากที่พักนะและเราต้องรับผิดชอบอาหารเย็นของเราเองในกลุ่มที่เดินอยู่ด้วยกันนั้นเรามีศาสนาจารย์เอลีไวดิโดประธานดิวิชั่นฝ่ายแอฟริกาตะวันออกกลางและท่านอาจารย์เบลซิสรูกูริประธานดิวิชั่นฝ่ายแอฟริกาตะวันออกกลางและอาจารย์แซมจากดิวิชั่นภาคพื้นเอเชียแปซิฟิกใต้และตัวข้าพเจ้าร่วมอยู่ด้วยพวกเราเดินไปรอบๆรีสอร์ทและตื่นตาตื่นใจกับการชมการแสดงทางวัฒนธรรมมากมายและสัตว์ต่างๆหลายชนิดจนใกล้ถึงอาหารเย็นเราจึงมุ่งไปที่รีสอร์ทในบริเวณชายหาดที่มีร้านอาหารกระจัดกระจายไปทั่วก่อนไปถึงร้านอาหารอาจารย์แอลลีพูดกับใครทุกคนว่าผมจะรับผิดชอบอาหารมื้อนี้เองอาจารย์แซมก็พูดขัดขึ้นมาอย่างรวดเร็วว่าได้โปรดเถอะครับขอให้มื้อเย็นนี้เป็นเกียรติแก่เราเพราะเรามีกัน2 คนก่อนที่อาจารย์แซมจะจบประโยคอาจารย์เบลเซียสก็ขัดจังหวะขึ้นมาว่าไม่ต้องห่วงผมจะดูแลอาหารเย็นให้ผมเป็นเจ้าภาพละกันขณะที่เราเลือกหาที่นั่งเราเดินผ่านร้านอาหารที่ตั้งแผงเมนูหน้าร้านหลายร้านด้วยกันเราเหลือบตามองรายการอาหารและราคาที่ตั้งไว้อย่างรวดเร็วและสิ่งที่เราเห็นทำให้เราทุกคนเงียบลงโดยพร้อมเพรียงกันราคาแซนด์วิชชิ้นเล็กตกอยู่ที่$40สหรัฐสลัดจานหนึ่งและขนมปังกระเทียมตกอยู่ที่ราคา$60และมีหลายรายการที่มีราคามากกว่า$100ขึ้นไปดูเหมือนว่าเครื่องหมายดอลลาร์จะมีมนต์ขลังที่ทำให้ความหิวและความอยากอาหารของพวกเราหายไปในปลิดทิ้งเลยทีเดียวแต่เรายังเดินต่อไปจนถึงสุดชายหาดที่มีที่นั่งวางอยู่ทันทีที่เรานั่งบนเก้าอี้ก็มีบริกรคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมกับเมนูพร้อมกล่าวต้อนรับทักทายด้วยความเป็นมิตรแล้วถามอย่างสุภาพว่าคุณต้องการสั่งอาหารอะไรครับเย็นนี้ก่อนที่ใครจะพูดอะไรออกมาพวกเราก็ได้ยินอาจารย์เบลเซียสพูดขึ้นมาทันทีว่าโอ้น้องชายพวกเราเป็นศิษยาภิบาลเราไม่ได้มาสั่งแต่เรามาให้บริการบริกรมองหน้าพวกเราอย่างงงๆแต่ก็ค้อมศีรษะอย่างสุภาพและพูดว่าขอให้เที่ยวสนุกนะครับแล้วก็เดินจากไปอันที่จริงบริกรคนนี้ใจดีมากเขาไม่ได้ไล่พวกเราออกจากที่นั่งซึ่งเป็นร้านอาหารของเขามีเสียงหัวเราะดังขึ้นพร้อมกันทันทีหลังจากที่พนักงานเสิร์ฟรับหลังไปอาจารย์แอลลี่เริ่มเล่าว่าท่านไม่มีรองเท้าแตะเป็นของตัวเองจนกระทั่งอายุ12 ปีอาจารย์แซมก็เล่าให้ฟังว่ารองเท้าแตะที่เขาใส่ในช่วงเลี้ยงวัวนั้นน่ะสมัยเด็กๆในประเทศพม่านั้นทำมาจากยางรถยนต์เก่าๆซึ่งเป็นวัสดุเหลือใช้อาจารย์เบลเซียสกล่าวสรุปทุกอย่างให้เราฟังอีกครั้งหนึ่งว่าลืมเรื่องรองเท้าแตะไปเลยผมเริ่มใส่กางเกงครั้งแรกเมื่อตอนที่ผมมีอายุ10 ขวบเท่านั้นไม่มีใครพูดถึงเรื่องอาหารเย็นเลยแต่ข้าพเจ้าอยากให้ทุกคนจินตนาการดูนะคะถึงความอัศจรรย์ถึงพระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีต่อผู้รับใช้เหล่านี้พระเจ้าได้ทรงนำพวกเขามาไกลเหลือเกินจากต้นกำเนิดที่แทบจะไม่มีอะไรเป็นต้นทุนของชีวิตแต่พระองค์ทรงเมตตานำมาถึงจุดนี้ของการรับใช้ได้พระเจ้าทรงมีความตั้งใจเสมอในการสร้างผู้นำคริสตจักรของพระองค์พระองค์จะทรงหล่อหลอมให้ผู้นำคริสตจักรในอนาคตนั้นเป็นผู้ตามที่ดีก่อนให้มีความซาบซึ้งในพระคุณและความเมตตาของพระองค์เพื่อจิตใจที่ถ่อมตนซึ่งมีผลทำให้มีความตั้งใจจริงจังในการรับใช้ต่อไปเด็กๆสามารถเรียนรู้ได้อย่างมากมายจากคนรุ่นเก่าเกี่ยวกับวิธีที่คนรุ่นเก่านั้นยังคงมุ่งมั่นรับใช้แม้อยู่ในเวลาที่ยากลำบากมีจิตใจเข้มแข็งและซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าแม้อยู่ในภาวะขาดแคลนความสามารถในการซึมซับพระองค์พระพรจากพระองค์และรับรู้ถึงความรักของพระองค์แม้อยู่ในช่วงตกต่ำที่สุดของชีวิต
และความรู้สึกเจริญรุ่งเรืองและเห็นการทรงนำของพระเจ้าในขณะที่ต้องเผชิญกับปัญหาท้าทายต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นในแต่ละวันเด็กรุ่นใหม่สามารถเรียนรู้และเรียนแบบได้ด้วยความมั่นใจบ่ายวันนั้นเราลืมเรื่องอาหารเย็นไปเลยค่ะแต่เรารับประทานมิตรภาพกินทะเลท้องฟ้าสีครามรวมทั้งนกที่บินไปมาและบรรยากาศรอบๆบนชายหาดยกเว้นผู้คนในชุดว่ายน้ำบนชายหาดที่เราไม่ได้ดูเพื่อเป็นอาหารตานะคะพวกเราต่างรู้สึกเติมเต็มไปด้วยประสบการณ์ที่แบ่งปันและความรู้สึกซาบซึ้งในบุญคุณและพระพรและความรักของพระเจ้าร่วมกันเราต้องใช้ความพยายามอย่างเต็มที่ในการสร้างแรงบันดาลใจที่แท้จริงและยั่งยืนให้ตัวบุตรหลานของเราได้เห็นให้เขารับใช้ในอนาคตต้นแอปเปิลเท่านั้นที่จะสามารถให้กำเนิดต้นแอปเปิลต้นอื่นๆต่อไปได้ต้นทุเรียนเท่านั้นที่จะผลิตเมล็ดพันธุ์เพื่อให้ต้นทุเรียนต้นอื่นๆได้เจริญเติบโตและออกผลิตผลชนิดเดียวกันได้เราจึงควรมีความปรารถนาสูงสุดร่วมกันในการรับเอาความชื่นชมยินดีในการเห็นลูกหลานของเราก้าวหน้าและเติบโตทางด้านจิตวิญญาณอย่างเต็มที่และอุทิศตนในการรับใช้พระเจ้าอย่างซื่อสัตย์และเป็นพลังให้คริสตจักรต่อไปในอนาคตอัครสาวกเปาโลซึ่งได้รับการดลใจจากพระเจ้าได้กล่าวเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตแก่เราในโรมบทที่12ข้อที่1ไว้ว่าดังนั้นพี่น้องทั้งหลายโดยเห็นแก่พระเมตตาของพระเจ้าข้าพเจ้าจึงวิงวอนท่านทั้งหลายให้ถวายตัวของท่านแด่พระองค์เพื่อเป็นเครื่องบูชาอันบริสุทธิ์ที่มีชีวิตและเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าซึ่งเป็นการนมัสการโดยจิตวิญญาณของท่านบทสรุปก็คือการนมัสการพระเจ้าคือการรับใช้ซึ่งเป็นเกียรติสูงสุดสำหรับเราทุกคนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่เราควรมีความภาคภูมิใจในการตอบสนองต่อการทรงเรียกของพระเจ้าในการให้รับใช้ของพระองค์แก่เรานี่เป็นวิธีเดียวที่จะแสดงความกตัญญูต่อพระคุณของพระเจ้าและแสดงถึงจิตใจที่ถ่อมตนอย่างแท้จริงการรับใช้พระเจ้าคือการแสดงความรักต่อพระองค์อย่างมีความหมายที่สุดและเป็นการกระทำที่ศักดิ์สิทธิ์การตอบรับในการทรงเรียกของพระเจ้าว่าฉันจะไปนั้นหรือ I will goจะเป็นสิ่งที่พระองค์รวมทั้งตัวเราภูมิใจอย่างยิ่งและสิ่งที่เราได้รับจากการรับใช้อย่างสัตย์ซื่อคือการเอาซึมซับสันติสุขในจิตใจซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ความสุขสมหวังที่มีค่าและยั่งยืนของชาวคริสเตียนท้ายสุดนี้ข้าพเจ้าอยากจะขอกล่าวย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าเราอยากเห็นบุตรหลานเป็นผู้รับใช้และเป็นคริสชนที่ดีอย่างเข้มแข็งและสัตย์ซื่อเป็นกำลังของคริสตจักรต่อไปในอนาคตเราต้องมีความปรารถนาไปในทิศทางเดียวกันและตอบรับการร้องเรียกรับใช้ของพระเจ้าเพื่อดูแลและเป็นตัวอย่างที่สมบูรณ์ทางด้านจิตวิญญาณแก่ลูกหลานของเราคริสตจักรเราจะเจริญเติบโตและเข้มแข็งในวันข้างหน้าถ้าเราพยายามสร้างรากฐานความเชื่อให้แก่บุตรหลานของเราในวันนี้เราทุกคนต้องทำก่อนที่จะสายเกินไปและขอพรจากพระเจ้าให้เรานั้นมีความมุ่งมั่นร่วมกันในการนำเด็กไปสู่ความเชื่อที่มั่นคงและรับใช้ที่เสียสละและซื่อสัตย์ต่อพระองค์อย่างต่อเนื่องสืบไปดังนั้นเราจะไปเพื่อบุตรหลานของเรา We will go for our children ขอพระเจ้าทรงอวยพรและหนุนกำลังทุกท่านในการรับใช้สวัสดีค่ะ